Bék kareuna ureuëng Islam hana gét, sangkakan Islam nyan hana gét keu geutanyoe. Meunan cit, di saat na ureuëng nyang beuribadah hana gét, seakan-akan sang-sang ibadah nyan hana beumanfaat keu tanyoe. Bék meunan cara. Nyan cara untuk menghancurkan diri. Peugah hai dah meuratéb-ratéb droe. Peue meuratéb? Bukan lé ureuëng jih meuratéb ngon buet brok akai. Nyan alasan beubék meuratéb keu nyan. Keupeue masalah ureuëng? Ma ureuëng jih brok akai, ureuëng jih na geumeuratéb, mungken na dosa ka meubayeue ngon ratéb. Geutanyoe kon dosa na ngon bayeue. Jadi nyoe nyang peureulée. Peureulée taseumiki. Ha, maka Allah neupeutreun rasul, neupeutreun nabi, supaya meurubah keuhidupan nyoe, supaya manusia nyoe beubahgia masa depan. Ha. Boh tanyoe nyoe, kira-kira jeuet teuma ka asoe neuraka teuh? Siap bai keudeh? Ha, keuhiro kubai keudeh asoe neuraka. Kiban kira-kira? Kan cit beuserius bacut. Bék asoe neuraka kan? Na yö keu neuraka? Ya, bah-bah. Boh jigambarkan, seandai jih jeuet keu peunghuni syurga, na bahagia. Untuk tabeurjuang jeuet keu peunghuni syurga, soe hék tajak mu'uh lam blang? Soe hék? Tabeurjuang beujeuet keu peunghuni syurga ngon jak mu'uh u blang dua-dua na lé. Soe hék? Hék u blang kan? Ngon tameunuhun taboh pangkai dudoe lheueh tatiek udeueng maté. Soe hék mita syurga? Hana hék mita syurga kan? Hana, pane na hék. Hék mita syurga bak peurasaan sagai. Hai tem nafsu teuh sagai. Ci beurubah nafsu nyan, hana hék lé. Hana beuban teuh lé. Cuman untuk atra nyan beubeurani robah. Beurani tarobah. Pajan tarobah? Lam detik nyoe aju tarobah. Tapi meunyoe hana beurani tarobah lam detik, nyan dudoe hana jadi, lagée sot teuh. Maka lam keuhidupan, barô geutanyoe tapeurjuangkan droe teuh untuk tapeuseulamat droe teuh, harus robah fakta dan keunyataan nyang seudang tajalani uroe nyoe. Tanyoe mandum cit reunungi, pakriban udeb nyang ka u likot nyang tajalani. Meunyoe kira-kira keucewa ateueh keuhidupan nyang ka na u likot, hana pai, meumasalah, keu donya tan keu akhirat kheun. Nyan beusadar ilée. Nyoe ka udeb nyang ka u likot nyoe ilôn na keu donya kheun keu akhirat kheun. Alang dum ho. Nyoe ka kheun meunoe. Nyan beudeuh ilée meurasa salah nyang ka u likot. Óh lheueh nyan, beurani meulawan keunyataan nyang ka u likot tarobah keu depan beuleubeh baik. Nyoe lam istilah agama geukheun taubat. Peurtama barô troh tataubat di saat meurasa beursalah dan meurasa salah. Seulama keuhidupan nyang teungoh tajalani hana meurasa nyan saboh keusalahan. Seulama keuhidupan nyang teungoh tajalani hana meurasa bahwa nyan gagal, keuliru, nyan han akan beurubah deungon keuadaan nyang leubeh baik. Hana meurasa ka jeuet lagée nyan, ka keuh meunan laju, nyan han akan gét. Pakon gét that sahabat Nabi? Hebat that generasi sahabat. Karena keumampuan Nabi neupeusadar sahabat di ateueh keusalahan masa lalu. Ka seb salah nyang ka u likot, ukeue beujuang untuk leubeh baik. Geukorbankan apapun hanya untuk menemukan hidup yang lebih baik. Dan hidup yang lebih baik, udeb nyang siap udeb dan siap maté.